lua. O le faatinoina o tatou tui puipui. Ia, momoli atu lava le faamalo. Na fai sou tui i le aso ia e lua. O au ua maea ou tui. Na uma lava ia Iulai o tui uma e lua. A o lau afioga lea sa faapea na fai lau tui Ioe. lona lua. O le Aso Faraile, le Aso Faraile lea sa faatino ai le tui lona lua. Fai si ou tina, tigaina i le tui lona lua, sole. O le tui muamua e moi lava e le i matuai, a o le tui lona lua la, tui lona lua. Fai a si tigaina o le tui lona lua ia te au lava ia. E eseese, e pei e salasala, e eseese lava tagata. Eseese tagata, o isi e mamai i le tui muamua, ae le se afaina i le tui lona lua, ia a o isi e mamai e le afaina i le tui muamua, a o le tui lona lua la na e faapea na e pei tau i ai sina mai vaega lea. Ae e faamalo atu foi, o le faalua se faamalo pei ona saunoa le Susuga ia Sagapolutele i le aufaigaluega sa faapea ona feagai ma lea faamoemoe, e maua atu pea i upega tafailagi e ua oo le 93% o Samoa. 93%, 100+ afe lea ua maea le tui muamua. Malo, se matagofie, ua uma le tui muamua, ua uma le tui muamua i lea faamoemoe sa faapea ona faataunuuina e le tatou, le tatou Malo. O le vaiaso nei o le vaiaso week 11. Week 11. Week 11 lenei o le savaliga po o le tatou folauga o le tatou o le tatou Universite, le tatou laumua i le Universite nei i Papagalagala. O le vaiaso foi na tuanai atu lau susuga Sagapolu, galo i lau field trip i Sataoa. Oh. Galo i lau field trip o lou vasega i Sataoa Beach Resort, ese le matagofie. Ue, ue, oi, o sa... Leai, ou te le i oo lava i le beach Ese le resort. matagofie. Ua ala ona ou faamoemoe e ave lou vasega i ai i o, ona faapea o na i Sataoa, e i ai le togatogo pito sili ona lona lua le tele nei i Samoa. Oh. Aua o le togatogo e pito sili ona tele nei i Samoa, o i Moataa. Moataa, yeah. O i Moataa. A o i la i a foi i Sataoa, e i ai la le lona lua na i ai. So, galo le matou field trip o lou vasega o le tour guiding, matou uso lava taeao, matou oso atu i Aleisa, faamatamata i le whanau ma, ma experience ai le la piko i ngā i Lefaga ma Faleaseela. Manaia. Ua lau susuga le gafa tonu ma le vaega lea o aoaoina o whanau i mataupu ia tau faletalimalo. O le a se matau i lenei taimi i tele o faletalimalo o lo o i ai i nuu i tua? O okay lava po o... Faafetai lava mo le faafesili ia Sagapolu, o le matou fesili tonu lava lena na fai i le vaega lea i Resorts. O latou, ia na amata mai lava le luitau i le taimi na amata ai le misela, sau ma le Koviti. A o le taimi nei, o lo o tino ū lava latou, fai le tatou local tourists, po o turisi, aua pei o latou, pei o le mataiai lea a le tatou atunuu mo meaai sami ma meaai Samoa. O le latou la lea faatosina e o atu i tagata, o pei o Aso Sa uma, e tu ma tulituli lava e tagata le toanai i tua i o i Sataoa, ona o le latou toanai lea e fai o meaai sami. Leaga o latou lava ia Nafanua ma Togatogo, e fai latou mailei, e mai, o mea uma lava mai le sami, e mai i fai latou mea. Faaaoga le, manaia. O le Aso Faraile lea ona tua atu, na matou oo atu ai foi ma le matou aiga e matou te e fai dinner i se tasi o faletalimalo. O se vaaiga la e maofa ai foi, o le faatumulia o lena afiafi i tagata. O le manaia foi, e pei e foliga mai o lea ua toe lagolagoina ma support lava e tatou tagata a tatou pisinisi. A o se vaaiga matagofie foi. Aua pei o se mea lena na i ai le amataga, pe na pe moi lava pe tau le faao tagata, fia o tagata e spend latou ai tupe faletalimalo ai. Ae peitai ua ae se tofa i le tatou tourism industry, aemaise lava faletalimalo, e i ai ni latou promotions, e i ai ni latou pau vaega lea e fai, mea tau meaai, mea tau nofoaga. Ia na ua faapea, ia ua amata ona o ai tagata e toe a, e toe faaaoga atu ai tupe. O le isi lea mea lelei mo le tatou alatupe, o lea e circulate lava i totonu o le tatou atunuu le tatou tupe. Manaia, manaia tele. Malo lava. O le tatou faauuga, lea sa tolopo mai le vaiaso na tea nei, lea la e faataunuuina i le vaiaso lenei, le Aso Faraile. Faataunuuina i le vaiaso nei, le Aso Faraile, lea e toe faamanatu atu ai, toe logologo puialii atu ai le tatou polokalame i e o lo o faapea ona faauu mo le tatou faauuga lea. Aua ou te talitonu, o lo o ua iloa uma e latou e faauu. Ua iloa uma e latou e faauu. So, vaai la pei foi ona saunoa atu i isi, pei ona saunoa foi le Susuga ia Marsha ma isi vaega sa faapea ona susu mai, o la e tatala lava le finance o outou ofa faauu. O outou ofa faauu e rent le ofa faauu. E vaai po o a nisi tulaga e faapea ona fai, ia ona tatou faatasi lea i le Aso Faraile. Aua e le faapea faatoa e sau i le Aso Faraile, aua e fai lea, le rehearsal. Fai le rehearsal. Fai le rehearsal i le Aso Tofi. Faatino ai lea o le faamoemoe i le Aso Faraile. Faatino ai lea o le faamoemoe i le Aso Faraile. Ia, o le masani lava foi e pei e taitoalua invite a le tamaitiiti faauu ia po o le tagata faauu. Avatu lava le tusi a le tagata faauu e fai mai lona invite, aua o le isi foi tulaga e tatau ona faaeteete, lea tatou te i lalo lava o puipuiga o le Koviti. Puipuiga ma tapu o le Koviti. E tatau lava ona limit le tatou auai i le faauuga i lea aso. Ia o se mitamitaga lava lea. Amuia latou lea o le a faapea ona savavali i le tatou faauuga lea ia Setema. E avea foi lea mo se luitau o e o lo o faapea ona aotauina pea i lenei taimi, ma o e o lo o faaauau pea, e avea ma luitau. A e fia savali ma lou pulou ma lou faauu, finau tauivi. Aua o le vaiaso 11 nei, week 11, toe 3 vaiaso. Toe 3 vaiaso, toe 3 vaiaso. Toe 3 vaiaso o le vave o le tausaga. Vave o le tausaga. O le tala, ua uma foi ia. Uma foi ia le tatou tausaga. O le isi vaega lea ua tele ina alo atu ai ia tatou alo ma fanau o le lotu tamaiti. Lotu tamaiti. Toe 2 vaiaso. Toe 2 vaiaso. Toe 2 vaiaso. E pei e feoloolo uma ia aso malolo lea na i ai o le Aso Sa Tamā. Aso Sa Tinā. Aso Sa Tinā. A lea la la tatou oo i le Aso Sa Tamaiti, Aso Sa Fanau. E pei e oo foi lava le Kerisimasi e pei e le faatusatusa i le tulaga o le tupe faaalu lea e faaalu i aso tamaiti, aua e fai o ofu o le fanau. Ofu o le fanau. Ia o meaai, e le faigofie le tapenaga. Ia e feoloolo la aiga ia e taitoatasi tamaiti, taitoalua. A o le vaega la lea e taitoafitu, 8, 9, 10. Oh, sorry. Aua e matautuina lava, tusa tatou ma fanau, e ese le ofu e alu i le lotu. Ia, ese le ofu o le toanai. Ese le ofu e ofu o le toanai. Fai ma ofu o le aso malolo. Fai ma ofu o le aso malolo. E oo foi la i taumafataga e faapea ona fai, a e fai faalelei ia. E pei a leai se keke ma le ice cream e faauma ai le Aso Sa tamaiti, ia, e faauu le tamaitiiti. O aso la, ou te manatua ai lava le meaai lenei o le sapsui. Aua pei o le mea lenei o le sapsui, e seasea ona fai e aiga i aso la. E pei e tele o le lotu tamaiti lava e tele ina ou vaai ai i le meaai, le meaai lea o le sapsui. A o le taimi lenei, a toe fai se sapsui i se lotu tamaiti, e le aai ai ni tamaiti. Taimi lenei o le falaimoa, o fries, a pei o isi tulaga faapena, ua fiafia ai tatou alo ma fanau e latou te aai ai. Lea e avatu ai foi le faamalo i le tatou polokalame i aufaigaluega paia a le Atua, so o se fatafaitaulaga e le gata i totonu lava o le tatou atunuu, ae o le lalolagi atoa o lo o fai le galuega lea o le tauasuina lea o le ipuvai o le ola, aua le upu faalaeiau, faamalosiau i ala e tatau ona savalia e le tagata lava ia. Sa e auai atu i le sauniga ananafi? Aua o au foi na ou lavea foi i le au kuka ananafi. Talofa. Ia, sa ou auai i le sauniga ananafi i le taeao ma le afiafi. Ia, e ui lava sa le atoatoa le malosi o le tino ona o le tui lea o le Koviti. Ia, ae sa auai pea i sauniga. Ia, ma le isi vaega taua foi lea i le tui lea o le Koviti. Se ou te faalogo i nisi o tagata e fai mai, a e mai lona uiga la ua aoga le tui. Ou te le iloa pe sao lena faamatalaga. Ou te manatu ai la ua aoga ia te au le tui ua lea sa ou mai. Ia, sao lelei lava, aua faapena lava. Ae a faapea lava e te le i gasegase, i lona uiga la, Uiga la tau ke okay. O le vaiaso foi lenei lau Afioga Sagapolu, week 11 nei, o le vaiaso mulimuli foi lea o le faleaiga o le Visions Restaurant, lea o lo o faapea ona faatinoina i lalo o le matou vaega o le Tourism and Hospitality. O le a se tatou menu lea e i ai le... O le menu e à la carte pe oka mai luga o le menu, a plates taitasi mo le aso Lua ma le aso Lulu, ia, ona faapea la ona buffet i le aso mulimuli i le aso Tofi. Pei o se vaega taua lea i le polokalame lea o lo o faapea ona i ai le matou faiaoga ia o Agnes Chan, o Potasi Onesemo faapea ma Martin James. O le vaiaso mulimuli lenei, na tuu e fai e faauma le vaiaso lea. Ae ona o le talosaga a le tatou Pulega, le management, o le council le vaiaso lea, se gata, council. Lea la e cater ai foi si o matou pitolaau e faia ia mea taumafa a le council ma matou faigaluega i aso e lua, i aso e lua. Lea, a maua sau avanoa nei vaiaso, susu mai tatala mai ao o lo o faapea ona tatala le tatou faleaiga mo le vaiaso mulimuli nei i aso ia o le aso Lua, aso Lulu ma le aso Tofi. Susu mai tatala mai ao e te lagolagoina tatou alo ma fanau o lo o faapea ona aotauina i le tatou polokalame lea o le Certificate 2 i le Tourism and Hospitality. Sagapolu, ia matou lava ia le matou polokalame, toe 2 vaiaso o matou aoaoga. Toe 2 vaiaso o matou aoaoga, o le vaiaso nei ma le vaiaso la lea. Oo loa la ia i le isi vaiaso i tua atu, o loa le work experience. Ia, le o i tua i pisinisi ma. O i tua i pisinisi. Pei o le isi lea vaega taua o le matou lava ia pitolaau, e ave tamaiti e fai lakou work experience ina ia taumafai loa la ia e faatino galu ia aoaoga sa faapea ona matou fai i tua o organizations ia po o pisinisi ia e faapea ona o atu ai i tua. E mafai ona, aua o lau susuga o le faiaoga o mataupu ia. Lea na e saunoa nei i le ituaiga menu lea e faaaoga i lalo o le tatou faleaiga o le ala A la carte. A la carte. E mafai ona e faamanino le eseesega o ituaiga faiga ia e fai ai. Faafetai lava mo le faafesili a Sagapolu. O le a la carte, kama ia pe oka plates, pe oka mai luga o le menu. Faapea, faataitaiga pe o le fish and chips, e leai lava tau na $10, $12, o isi faleaiga e $15. O le a la carte la lena, oka taitasi, oka taitasi ia latou a foi ia latou prices. Kama le fai course. Fai course, lea e amata i le entree, main, o le main, ia ma le dessert loa la, ma le dessert loa la le. O le buffet la. Kamalaga le fiafia lau Samoa. Kamalaga e whakatau a mo ka uke roanga o whai mea ngā mo kākou. Ia, o le buffet la ngā pe tasi a totogiga pe $25 pe $30. Ae pule a oe lau alu. Pule a oe lau alu. Ou te manatuana le manatuaina le aso fanau o si ou tuaa. Na fai la se tasi o faletalimalo. Ina ua le faatalatalanoa, e te u talatalanoa mai le sui lena o le rep o le faletalimalo fai mai manaia la e fai la le faiga lena o le a la carte. Ia, o le faiga la ua matou atu la le aso, e aumai le menu. Ia na e tilotilo la i vaega na e tolu. Ua ou tilotilo atu la i le vaega muamua lena o le entree. Ia. Faapea o le entry o le sipelaga, e sao au, o le sipelaga o le upu. Pei se entry le sipelaga. Entry sipelaga o le upu. Ia ua ou nofo nei mafaufau, po o le a le uiga o lea mea o le entry. Ae le iloa le entree, ia o vaega ona o le le malamalama. Ae ua aoga foi lenei taua faamalamalama e lau susuga i le faiaoga, le eseesega o ituaiga faiga e fai i totonu o faleaiga. Aua ou te masalo pei e tele o tatou 5 star hotels le ofaina le ituaiga. A o le tele lava pei ua buffet ia le. Buffet. Eseese lava, a faapea o le faleaiga lava ia la e run lava latou latou normal service, e tele lava ina faaaoga le latou a la carte. Ae a oo loa la i ni faamoemoe tetele buffet loa, ona e vaavaai foi latou i le aufaigaluega. Aua a faapea loa e a la carte, o le vevesi le mea e tupu. Ae a faapea e buffet, pe tasi lava le laina atoa o le faiga o meaai, tu lava, faasolosolo atu ai lava laia lea, pei o se vaega lena e fuafua lava, e fuafua lava. Ae sao lelei lau saunoaga, tele o tatou faletalimalo lea i le taimi lenei, ua faatumulia lava latou buffets, faatumulia foi latou buffets. Lea e avatu ai foi le faamalo i le tatou polokalame i o tatou pisinisi tumaoti ae faapea foi tatou faletalimalo o lo o faapea ona tatou i lenei vaitaimi o le pagatia, i lenei taimi o le pagatia ma le mafatia o le Tala o le Tupe, aua ia, aemaise foi le Koviti o lo o faapea ona tatou i ai i lenei vaitaimi. Faamalo le onosai, faamalo lava le tauivi. O lea ua faataatiaese le suiga o le taimi. Oi, sorry. Ae e oo i le aso, vave lava o le Aso Sa, ae tatagi lau telefoni, faapea au ia ai ua ta le, ai ua ta le 7. Ai ta le 7. A o la e faatoa ta le 6 i le taimi lena. Ua sui le telefoni ae le i suia le... Ia ae e i ai vaega o le telefoni ma lau computer e mafai ona e tago e faasao ai le taimi lea e aua ne i toe fiti le otometi lea o le taimi. E pei o nisi vaega na avatu ai le fautuaga ia manatua e tape ia automatic settings o tatou telefoni ma o tatou computer. Aua o le mea lea, o le tele o tagata se i ou vaai foi i luga o le Facebook, ua tele ina faitio tagata ua sese le taimi usu i le Aso Sa. Ae o le mea lelei ai, o lea na sese i le Aso Sa. Lona uiga ua vave usu uma tagata i lotu i le Aso Sa. Aua o lau susuga Sagapolu e tele lava lou tomai i tulaga mea tau faatekonolosi a. E le tele. Pe mafai ona, o au ia, mo'i ia, aua taimi na na fetalai ai pe na saunoa mai le tatou Malo i le sui taimi, faapea, ai e lava e faigofie. Ae lou ua ou maua atu, pei ua ou iloa atu, e i ai suiga e tatau ona fai i tatou systems, a, pe sao lea? Ia, manatu, ia, ona o le tulaga lena ou te iloa e fetaui tonu lava ona saunoa i ai le susuga i le Taitai o le ICT. Ae pau le mea lea ou te iloa e au ia i lata ia personal computer ma lata telefoni. E i ai settings foi ia e mafai ona e tago e tape ai le automatic setting ae mafua ai ona fiki le daylight savings. Se iloa se auala faigofie lena mo le toatele. Ae sa ou vaavaai i se tasi foi o post a se tasi o alii pule o se tasi o kamupani i ICT Samoa, Lea na faaali ai lana faasea foi i le tulaga lea ona o le le lava o se consultation, ona ai o latou systems e fua i le mea le le center ai le clock o le lalolagi, ia o latou transactions ma mea uma faapena. Ia a o le level lena ia o le business, ma level lena, ia o tatou lava ia e fai soo. Ia, pau e faigofie lou tano e sui le taimi o lau telefoni, ia. A o lena, ka toe foi tatou uaki kama, kama foi e le vae foi. Kama na e faigofie tau le suia. Ia vai la leaga sese uma uaki. A la e sao le uaki, le uaki o tatou ofisa. Aua meamanu se faapenei ua vave le taimi, ua faapenei ua alu i luma le taimi i le afo ia, pe ana faapea o le a i ai le tatou suiga lea, ae umi foi afiafi. Umi afiafi. Tusa e vave na, vave na ao, oi pe tuai na ao, ae vave afiafi, umi afiafi, a. Tama pe ta le 8 ua, ua pogisa, ua faatoa amata ona pogipogi, faatoa amata ona pogipogi. Ia ua aoga foi lava le tulaga. Ae sao. Aua o le mea sa i ai, pei o le taimi lenei, manaia ia o le taeao, fetau i le taimi usu, taimi tapena ai. Ae ao atu i le afiafi, ia ua faale lava se taimi foi e fai nisi fuafuaga o le afiafi. Aua o le mea la, le taimi lea sa vave ai le taimi, oka se faigata o le taeao, aua e usu i le pogisa. E usu i le pogisa. Ia ae pe sa manaia la le afiafi, ia maua nai avanoa foi e tau fai ai nai feau i le aiga. Aua manatua lea e manava atu galuega i le 5. Ia o le taimi la nei e 5, afai foi o le 5 ua amata ona pogipogi. Ia ae pei o suiga uma e le, o suiga lelei. Ia tatou, o le tatou o ai i ai. Tatou o ai i ai. Faapea lava o lo o faapea o le manua lou finagalo i ia mea, ia onosai. O tatou onosai, o le olaga lenei a le lava lou onosai. Se faigofie, o lou tago atu lava o lau telefoni, tape le mea i tua o le telefoni e sui ai le taimi, ia na alu fiafia, e leai se mea la e faapopoleina ai fua i tatou. Tusa o lea ua tatou toe foi lava i le taimi a Samoa sa i ai, ae le i ai le suiga lea o le daylight saving. Aua o atunuu la i fafo pei o Niu Sila la ua fai le latou daylight saving. Ioe. Ou te iloa, ou te talitonu ea pei lava o lo o tutusa le tatou taimi ma Niu Sila. Ia, aua foi la ua sui mai le taimi Niu Sila fetaui ma tatou. Ua fetaui ma tatou, ae se manu e muamua tatou ia Niu Sila. Ia o vaega uma na lau faafogafoga mai o Samoa, nei taeao nai motugaafa le faasoa ma le afioga ia Sagapolu Tele i lenei taeao, ae o le a tatou fai sina malologa, sina malologa puupuu o le tatou polokalame maleifua mai, ia tatou talia foi nisi o tootoo o le tatou polokalame, o nisi nei o faasalalauga o le ma faafiafiaga o le tatou polokalame ona toe taliu mai lea. silia ma le 70% o tagata maliliu i le lalolagi e afua mai faamai le pipisi e i ai ma'i o le fatu, kanesa, faamai o le ate ma fatugao, ma le ma'i suka. E tusa lea ma le 41 miliona tagata i tausaga taitasi. I Samoa lava ia, o faamai le pipisi le mafuaaga o le tele o maliu faafuasei. 85% o tagata matutua i Samoa ua maua i le tino puta, ma o le afa o le faitau aofa'i o tagata mai le 18 agai i le 64 tausaga le matutua e faigofie ona aafia i faamai le pipisi. O le tulaga lamatia o le soifua e ono aafia ai le faamai le pepesi e afua mai i le uloulo tapaa, o le lē taumafa tatau, tagofia o le ava malosi, ma le lē faagaoioiina o le tino po o le SNAP. O nei mea uma e mafua mai i filifiliga tatou te faia. E mafai ona faaitiitia le aafiaga i faamai le pepesi pe a tatou filifili tatau. Tuu le tapaa, taumafa i meaai paleni, faaitiitia le taumafa ava malosi, faagaioi le tino i taimi uma, ma faataua siaki masani i le falemai. Faia mo oe, faia mo lou aiga. Change for life. E silia ma le 70. Sui nei loa mo le fiafia. Sui nei loa mo le manuia. Fai se suiga manuia i soifua mai. Change for life. Ai mea ai paleni, toaga ekoleni, taumafa o le nuanua. Fruits pe vegetables, tasi pe lua. Faagaioioi mai lou tino, luelue mai, pasau fika, mama ma papa sau kasisiva, mo le soifua maloloina kākou o le happy sa o le ika. Es kamako piku kama, ufi mau kengi, amo sasalapa, magai o le silei se pepesi, faa mai uma ua le koe pepesi. Everything is good, it's so seki, pau lava le mea a makafea. Yeah, I bet I'm right now. Let's go, hey. Sui nei loa mo le fiafia. Sui nei loa mo le manuia. Fai suiga manuia i soifua mai. Change for life. Clean hands, save lives. Ae e te le i ulufale i le lotoa, e tatau lava ona fufulu mā ou lima. O lo o i ai lava se tepu ua uma ona saunia, e ao ona mulimulitaʻi ai le fufuluina o ou lima. Ia faaaoga lava nisi o vailaau fufulu lima ina ia mautinoa lou malupuipuia mai ai nisi o siama e aafia ai i se faamai. O le itu o le faaaogaina foi o tatou faleletaua e pei ona silafia, e tatau lava ona fano mā o tatou lima i le taimi e maea ai ona faaaoga ia nofoaga. O meaai ma taumafa ia saoloto mai siama. Amata mai le fulu mamao o ou lima. E tele soifua o le a laveaina mai i faamai, pe a faaaoga paipa ua maea ona fausia. Ia saoloto le faleai mai siama. O nofoaga faitele ma tumutumu e aupito sili ona lamatia, auā e toatele tagata o le a uia. Faaaoga paipa o lo o i totonu o le tatou lotoa. A e agai i le pasi, fufulu muamua ou lima. O le pasi, o ni nofoaga vaapiapi e faigofie ona pepesi ai faamai. E mafai ona laveaina ma faasaoina pe a faataua auala ma faataitaiga. Fufulu mamā lima. O le auga lea ma le faamoemoe e ao ona faalautele. Tatou galulue faatasi mo le maloloina. E ao ona amata lava ia i tatou lava. E sili le puipui nai lo le tautogafitia. Lima mamā e faasaoina ai le ola. O le ulaula tapaa i nofoaga faitele, e aafia ai ma tagata e lē ulaula tapaa, e ala i le manavaina o aso ma vailaau oona o lo o gaosi ai le tapaa. E tusa ai ma faamaumauga a le Faalapotopotoga o le Soifua Maloloina o le Lalolagi, e sili atu ma le 8 miliona le aofa'i o tagata e maliliu i tausaga taitasi ona o gasegase e mafua mai i le ulaula tapaa. O le 1.2 miliona o nei tagata e mama'i ma maliliu e mafua ona o le manavaina o aso mai tapaa a tagata ulaula. E matuā aafia ai fanau laiti i ma'i e pei o le nimonia, ma'i o taliga ma le ma'i sela. O le manavaina e le tinā tō, po o le tinā tō foi e ulaula tapaa, e matuā afaina ai le soifua maloloina o le pepe a o le i fanau mai. O le ulaula tapaa e maua ai le tagata i gasegase e pei o le kanesa, ma'i o le fatu, pe le itu o le tino, suka, aafia ai fofoga ma le vaai. E te oti i le tapaa. Tuu nei loa le ulaula tapaa. Fai se suiga fou, suiga lelei mo lou soifua maloloina. Change for life. Ona le faigata tele o nei lagona Po o a e uiga o lea nofo na o tiga Ua le mafai na inu lenei ipu E oona A o fea upu i le tanofonofoga Na o au seia iu lou ola tele lava Tau ave toatasi lenei pologa Ai, ai luga o e lagona A o fea foi Talanoaga i le telefoni Ua na o lava lou tofi O le taua feagaiga tuoti Ia faavae mea uma le fealofani ma le faamaoni Ae a fai lava lou loto lea O le a o fatali pea Foi mai o le alofa ma o le mana mea E tumau pea. Yeah. E tumau pea. O te iloa ua e faamagalo a'u Ae o le fili na faasese i ou manatu maimau Pe ana e iloa mai lo'u nei fatu Ae ua le aoga taimi ua alu Ae ou te tumau pea I talanoaga i le telefoni Ua na o oe lava o lou tofi O le taua feagaiga e tuoti Ia faavae mea uma i le fealofani ma le faamaoni Ae a fai lava o lou loto lea O le a ou faatali pea Foi mai o le alofa mo oe le mana mea E tumau pea. Te ua fo aku fua o ika lava o ae ua pei o se ia ua fola sia i malae Mai mau le mafu ka ngala kala sa ola por fa por kari ei ua masa e sai Au ke manga ola se koe fa fo i le kaimi ko a in lava i le kamo le aka E lo loko si o kalima lava ua koe pa ia i si o ka maka E le ai fo i se kau kai maka parapala sunga e akua pea aku i liu o le vaa Se ia le lau a mangu e alu ae se i koe ka ngā ia le faamuli o aku Langi lape faamagalo a'u e kogu lapa le tagata i ona manatu ae fai mai o le upu pe le afi ae le pe le alofa e olaola pea pei o le Ae ou te tumau pea I talanoaga i le telefoni Ua na o oe lava o lou tofi O le taua feagaiga e tuoti Ia faavae mea uma i le fealofani ma le faamaoni Ae a fai lava o lou loto lea O le a ou faatali pea. tumau pea. Know it, just do it. That's the baby. You know it, just do it. That's the baby. Say, little just coming, baby. Little just coming now. That's the baby. Little just coming, baby. Just watch your move to the beat right now. I said, ring a dang dong, and come on, baby, let's sing that song. You know what, baby, don't you get me wrong. Follow the beat and sing that song. That's the baby. Little just coming, baby. Little just coming now. That's the baby. Little just coming, baby. Just watch your move to the beat right now. I said, ring a dang dong, and come on, baby, let's sing that song. You know what, baby, don't you get me wrong. Follow the beat and sing that song. That's my baby, jump, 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 baby, put your hands up, up, baby, turn around, round, round, baby, come on down, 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 baby, you know it, just do it. That's my baby, and a down. Hold out, baby, 'cause here I come. A little just coming, baby, a little just coming, baby. I say, and a down. Hold out, baby, 'cause here I come. A little just coming, baby, a little just coming, baby. Jump, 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 baby, put your hands up, up, baby, turn around, round, round, baby, come down, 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 baby, you know it, just do it. That's my baby, you know it, just do it. That's my baby, a little just coming, baby, a little just coming now. That's my baby, little just coming, baby. Just watch your move to the beat right now. I said, ring a dang dong, and come on, baby, let's sing that song. You know it, baby, don't you get me wrong. Follow the beat and sing that song. That's my baby, little just coming, baby. Little just coming now. That's my baby, little just coming, baby. Just watch your move to the beat right now. I said, ring a dang dong, and come on, baby, let's sing that song. You know it, baby, don't you get me wrong. Follow the beat and sing that song. That's my baby, jump, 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 baby, put your hands up, up, baby, turn around, round, round, baby, come on down, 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 baby, you know it, just do it. That's my baby, and a down. Watch out, baby, 'cause here I come. A little just coming, baby. A little just coming, baby. I say, baby, and a down. Watch out, baby, 'cause here I come. A little just coming, baby. A little just coming, baby. Jump, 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 baby. Up, up, baby. Round, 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 baby. Round, down, down, baby. You know it, just do it. That's my baby. You know it, just do it. That's my baby. You know it, just do it. A little just coming, baby. A little just coming now. That's my baby. Little just coming, baby. Just watch your move to the beat right now. I said, ring a ding dong, and come on, baby, let's sing that song. You know it, baby, don't you get me wrong. Follow the beat and sing that song. That's my baby. Little just coming, baby. A little just coming now. That's my baby. Little just coming, baby. Watch your move to the beat right now. I said, ring a ding dong, and come on, baby, let's sing that song. You know it, baby, don't you get me wrong. Follow the beat and sing that song. That's my baby. Jump, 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 baby, put your hands up, up, baby, turn round, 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 baby, come down, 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 baby, you know it, just do it. That's my baby, and a down. Watch out, baby, 'cause here I come. A little just coming, baby. A little just coming, baby. I say, and a down. Watch out, baby, 'cause here I come. A little just coming, baby. A little just coming, baby. Jump, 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 baby, put your hands up, up, baby, turn round, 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 baby, come down, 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 baby, you know it, just do it. That's my baby, you know it, just do it. That's my baby. E pei o se atati whanga o mawhauwhaunga malosi pei o se matangi o langona ia oe hani. Pei o se miti, pei o se mai. Bay 25 on the beat. Ua le tasi ai lasi sasala pei o le alasi loa alofa faamaoni suatia ai o sou taofi. Sa ou taumate pe moni lou alofa. A o vaai o matamalie i lou agaga. Tasi oe lou loto. au e ua ou alu. Remember what I said, e tasi lava lou sei. A o vaai o mata malie i lou agaga, tasi oe lou loto, o oe o lau mate poto, ye o matafi mala i lata mafutaga, ia iso ai le fili a tatau mafaiga, ae ou te mafaia, ou te mafaia, ona faamalie lou loto, ou te tali ou manao, ou te mafaia, ou te mafaia, alofilima ni le alofa, ou tumalie ai ou fanoga. Ua inu malie i lo'u fatu, lou faamaoni tia ia te au. Iu ia oe la'u seuga, ae ai lo'u faiva, ai lao ou te mafaia, ou te mafaia, ona faamalie lou loto, ou te tali ou manao, ou te mafaia, ou te mafaia, alofilima ni le alofa, ou tumalie ai ou fanoga, ou te mafaia, ou te mafaia, ona faamalie lou loto, ou te tali ou manao, ou te mafaia, ou te mafaia, alofilima ni le alofa, ou tumalie ai ou fanoga, ou te mafaia, ou te mafaia. Lau musika nei tātou e matasi ai, ae pule a oe i au fika e fai. Lenei olaga se o le fiafia lava. Tuisama Brothers faafiafia i lou agaga. Manatua foi o lenei olaga e le tumau, e le toe ai foi se salamo i le tugamau. Nei e fagalo le tatalogo a Masefau, ae pule ia oe Samoa i lau faatatau. Se heva mai, sole heva, heva mai musika a tama o le Tuisama Brothers. Asala se gagana lafo inu u o mala ae siva mai masue mai saupaga. Tupulaga a fai o e ona i le ava, faifai malie masue mai saupaga. Se o le ona e va fiafia e le taitai ona mafatia sa o le faukakou o le happy ma le fiafia. Se heva mai, sole heva, heva mai musika a tama o le Tuisama Brothers. Asala se gagana lafo inu u o mala ae siva mai masue mai saupaga. Tele soifua ma ola ua maʻimau, talutalu ai lava sialiʻi lea o talanoa fau. Matusia vave ai le mafutaga ma nai fanau, talu le faatamala i le olaga ua masau. Se heva mai, sole heva, heva mai musika a tama o le Tuisama Brothers. Asala se gagana lafo inu o mala ai siva mai masu e mai saupaga. Seva mai soleva eva mai musika atama o le Tuisama Brothers. Asala se gagana lafo inu o mala ai siva mai masu e mai saupaga. Seva mai soleva eva mai musika atama o le Tuisama Brothers. Asala se gagana lafo inu o mala ai siva mai masu e mai saupaga. Seva mai soleva eva mai musika atama o le Tuisama Brothers. Asala se gagana lafo inu o mala ai siva mai masu e mai saupaga. Thing that I do miss about Samoa is just the love. There's an incredible sense of unity and family. And if it's all right, we just want to sing a song that reminds us of home. Lo'u se Oriana Se i esa salamai E te nofo mai maunga Ma e whaamaliuliu ai Tau whaoa tene matama E tau ai o latou sei Ae uulima i le auala Ma pepese i le Oriana Lo'u se Oriana E sosolo i mauta E le tuku tele Ae tau felefele Tupua oe mai ana mua Ua matala o le vao matua Sa te uai o Samoana Lo'u se Oriana. Lo'u se Oriana O le fua matala Talanoa i tama I afiafi o e fanga Sui ula fefiloi Se i tu whaasasa Sa bali bali i le masina Ma pepe se i le Oriana Lo'u se Oriana E sosolo i maunga E le tupu tele Ae tau felefele Lo'u se Oriana. Lo'u se Oriana Lo'u se. o Samoa. Lou sei Obiana. Please give it up for our cousin. Toe faatalofa atu lau polokalame maleifua mai lenei itula o le taeao, lau faafogafoga mai aemaise foi le maimoa mai lo tatou atunuu. Ia, lau Afioga Sagapolu, pe i ai nisi mea faalauiloa o le tou tou pitolaau e fia saunoa i ai? Ia, faafetai Darren. Ia, masalo o se faasilasilaga taua lea mo le tatou polokalame o le maleifua mai. O lea ua amata atu i le aso, o le tatou polokalame o le maleifua mai, o lea ua amata i le afa o le 9. Ah, okay. So, e le toe amata, amata i le 9, pei ona masani ai. Ia, lea ua tatou see mai i le afa o le 9 agai i le 11 i le taeao taitasi, e amata ai le tatou polokalame. Nisi o tatou faasilasilaga, o lo o i ai i le taimi nei ni avanoa sikolasipi ua tuuina mai e le vaega lea o le Coursera, ia po o le Commonwealth of Learning. Ia, e fia malamalama atili i le vaega lea, ona e asiasi lea i luga o le tatou website, o lo o i ai i ina ia vaega ia mo aoaoga. O nei mataupu e faatatau i mataupu tau IT, ma ni mataupu tau pisinisi ma vaega eseese faapena, e mafai ona e avea courses nei i luga i ina. O courses nei o lo o ofa mai e le tele o University i luga o le lalolagi, e pei o Amerika, e foi nisi o course o lo o ofa mai e le Google, ia o isi vaega eseese mo aoaoga i mea tau IT ma mea faapisinisi ma isi o tomai. So a e finagalo la e te participate ona e asiasi lea i luga o le tatou upega tafailagi. O lo o i ai le information ma le link e te alu i ai, e te lesitala mai ai. Masalo o le vaiaso mulimuli ea lenei o lesitala. Ah, okay. Vaega ia a le Coursera. Ia, ma toe faamanatu atu foi le tatou faauuga i le faaiuga o le vaiaso nei. Manatua afai e te le i susu mai e totogi ia le fee o lau gown, ia manu o maua lenei masele e te susu mai ai, aua o lea sa tolopoina mai le vaiaso na tea nei. Ia afai o lena sa misi, ia o le avanoa lelei lenei e te oo mai ai e faamautu lea vaega. Ia ma nisi o fautuaga masani lava i totonu o le tatou lotoa, ia o lo o vaaia pea ma le faanoanoa le tulaga lea o le o mea foi ua faaleagaina. Ia, ae talosaga atu ai ma le agaga maualalo, ia, ma avatu ai pea se tuualalo ia tatou galulue faatasi e faamautinoaina le lelei ma le malupuipuia o tatou meatotino o lo o faaaogaina. E le o toe mamao ae uma lenei tausaga. Ia, o nisi foi o latou o le a tovaa ese atu ma le tatou Iunivesite, ia, manatu pea ina ia putiputi o tatou meafaigaluega, aua o le tausaga fou, ia, fai mai foi nisi o alo ma fanau o le atunuu, ma nisi foi o mamalu o le atunuu e agai mai e utuvai nei i le Papaigalagala. Ia e agai mai o lo o faapena ona lelei ma atoatoa tatou meafaigaluega o lo o faaaoga e faatino ai tatou galuega. E pei o nisi ia o vaega, Derek. Malo, malo lava saunoa lau Afioga Sagapolutele. Sa lelei lava lau saunoaga i vaega ia o le faaleagaina ia o tatou meatotino a, aua pei o le tou vaega lea e tele foi ona o i totonu o potu aoga e seki ia mics, projectors a, pe tou te o atu foi ua amata ona tau i ai ni mea ua faaletonu a. Ia o le tele lava o taimi ia o tulaga foi lele o atu o taaalo mai i luga o meafaigaluega, ia ua sei lea mea, ia alu ma le isi i lona aiga, tulaga faapena. Ia, e le gata foi i lea o totonu o tatou potu aoga, ia, o lea e le i leva nei ona vali atu nisi o tatou faleaoga, ia, ae peitai, ua toe vaai foi ua toe tusitusi ai ia nisi o ata ma upu, ia ma faamatalaga foi lele. Ia, e manatu o la e i ai api aoga ma tulaga faapena e faaaoga e tusitusi ai, ia manatu foi o lea e i ai le aoga tusi ata a le tatou Iunivesite. Pe afai e te fia tusi ata, ia, susu e vaai le susuga ia Leua, e te lua o e tusi faalelei se tatou mural tele i luga o se uo. Ae vaai faalelei tatou meatotino lena, aua e asiasi mai, o lea e faifai mai tatou fonotaga. O le masina a sau nei, o lea e tapena ai le fonotaga o le Measina Conference. Tasi nei o fonotaga tele a le Iunivesite o Samoa. Ia o le faamoemoe la lea i ai, ona ua le mafai ona paau mai le tele o tagata o lo o faapena foi ona faatino ai o latou pepa. Ia, ae o le tulaga lea la i ai o le a faaaogaina le tekonolosi, ia, e faapena ona faatino ai. O le D201, lea la e fuafua e faatino ai le tatou conference lea o le Measina. O le a maua atu nisi o faamatalaga, ia ma agai mai foi le Komiti o le Measina e fai se latou faatalatalanoaga i luga o le tatou polokalame, aua le nofo silafia e le tatou atunuu o le tulaga e pei ona i ai. O le Measina, O le conference lea e tele ona talanoaina ai nisi o vaega foi faatatau ia Samoa i lona atinae, ia ma nisi o tulaga foi lele faatatau i le aganuu ma vaega faapea e aoga aua le silafia o le atunuu. O le isi foi o lea ou te tau manatua o le isi talanoaga lea sa pei sa lotea ai foi tulaga ia i mea ia o sao, o sao i totonu o aiga pe fia le aofaiga o sao. O nisi na o pepa sa faapena ona talanoaina ai, o ituaiga mea faapena. Ia aoga foi e tatou te toe tomanatu ai ma toe saeu ai foi nisi o vaega ua tatau ona tatou toe tilotilo i ai. So o le tatou fono lea o le measina, ia e te agai foi i luga o le tatou upega tafailagi a le NUS, o lo o i ai le tatou resitala, ua i ai le fee e totogi, ia pe a e fia auai mai i le tatou fonotaga lea. Pei o se vaega taua lea mo e lava o lo o fai latou pepa suesue po o latou research foi ia, ia mai faamatala latou suesuega sa faapea ona latou faatinoina i vaega eseese ia, aemaise aua ua le po se lilo ua malamalama uma ma silafia uma e le atunuu le tatou measina. Le uiga o lea faamatalaga o le measina a Samoa. Ia o se faamoemoe taua lea, pito sili ona taua lea o lo o faapea ona sauni atu ai le tatou Iunivesite. Pei foi ona taua e le Susuga a Sagapolu i le foi ia tatou alo ma fanau, o lo o vaaia pea ia tatou, e i ai lava e o lo o faia amio le migao ma amio paa. Pei foi o le vaiaso 11 nei, ua le tatau ona toe maua se isi o nofonofo i lalo o ni laau ma, ua le tatau ona toe maua nisi o toe nofonofo ma toe faamaumau ni taimi, ua o le vaiaso 11. Taimi nei ua amata ona tumutumu vasega. O i vasega catch up ma ma talatalanoa i faiaoga pea. Faamanino nisi o vaega e le i manino ai. Faamanino nisi vaega, a faapea. Avatu foi se tuualalo i matua, silasila ane foi i tapenaga a fanau i latou suesuega o lo o faapena ona agai mai. O lea lava e vaai ma matauina ia le tele o fanau o lo o faapena ona faamaumau taimi foi i lalo o laau pei ona e saunoa. Ia, o le, o le lalo o le ulu lea i luma atu i i, ia, o lea e fai lava ma tilotilo atu ai nisi o fanau. Toeitiiti lava aso atoa o nofonofo. Nofonofo. E leai se meaaoga o fai, o le tele lava luga o le telefoni, ia ma tulaga faapena. Ia, masalo ai o research ni meaaoga i luga o le telefoni. Ia, ae leaga ou te vaai atu e fai ma koe, ailoga e malie latou meaaoga. O le isi tulaga e nofonofo, ia ma taumafa le atu tapaa. Ah, le sa o le tuualalo lava i le tatou polokalame i alo ma i i afa i alo ma fanau i tatou ia tapatapaa pei foi ona saunoa le susuga i le Pule Sili, o lea ua amata la amata ona faamamaluina le toe taumafaina se tapaa i totonu o le tatou lotoa ona lava o lou soifua maloloina aua e lua lava mea e tutupu, tele mea o le alu i lou tupe, a o le a? A o le afaina o lou soifua maloloina. A, te ofo tagata ia e faatau le tapaa, e le o autilo atu lava i luga la e sau lava le faailoilo i mea e tutupu a, i mai ona tutupu. Ia, o le isi vaega ogaoga ona o lea e faaalia mai foi pei ona i ai nisi o faalauiloa a le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ia, le mea lea o le second hand smoking. Second hand smoking. Ia, o le isi tulaga faigata lena, ona e le aafiaina o le tagata lea o lo o taumafaina le tapaa. Ia, e pei e foliga mai e aafia ai foi ma i latou o lo o manavaina le asu lea o lo o maua mai le tapaa. O lona uiga la tatou ia e le tagofia le tapaa, ia o lea ua tatou mamai faatasi uma atu ai lava i totonu o le vaega lea. Lea e toe fautua atu ai foi le tatou polokalame i alo ma fanau, la e tele totonu o le tatou library, tele potu aoga o lo o faapea ona avanoa, tou te o e nofonofo ai ma fai, faitau meaaoga, ai sina meaaoga, aua ne i toe maumau se taimi o le nofonofo i lalo o tatou tamaligi tetele, tamaligi tetele, o isi laau ia, ia aua o le isi tulaga, ana mafai ona tatala mai tatou laau ia, ua leva ona fai mai ua tiga taliga i tatou alo ma fanau. Ia o nai tulaga taua lena. Ia, aua o lea ua laulama faaiu foi lenei tausaga, ia, masalo le tausaga fou le, aua o le vaega lea e faaiu nei, masalo e faauu i le faauuga lea ia Aperila. Ia, o le toe ta lava lea i le fao, o le toe ta lasita lava lea e mau ai le fao, ia, faamaea ai foi, ia avatu ai foi ia le faamalosiau i tatou fanau aoga, ia ma nisi foi o tagata aoga i totonu o le tatou laumua. Ia onosai, toeitiiti lava ona tau lea o lau o le faamoemoe, ia o toe o se aga, ia ae onosai e fai le filiga i meaaoga ma tulaga faapena ina ia manuia foi le taumafai aua le tapuaiga a aiga, nuu, ia, ma le gata foi lea mo le lumanai manuia foi o e lea o lo o saili. Malo, malo lava saunoa Sagapolu. Ia, ou te talitonu ua ta taunuu mai i le siui o le ta polokalame i lenei taeao. A, ia faamalulu atu i le maimoa ma le faafofoga mai o Samoa, ia nisi foi o tootoo sa faapea ona tatou talia ona ae ua le mafai ona auai mai ona o nisi o tulaga a le maalofia i le tatou polokalame ae le afaina lea. Afaina lea. Ia, o a foi ni tala po o ni fautuaga ua avatu faatualalo i le tatou polokalame ua faapea ona manua i se finagalo i le faafofoga mai o Samoa, ia malu ave i fale i o outou finagalo, ia na o sina fautuaga lava, aua e le aoaia e le matapia le manaia o lo outou finagalo, ae o nai motugaafa lava o le tatou polokalame aua le tatou savaliga ma le tatou folauga a alo ma fanau o lo o faapea ona aotauina i le tatou Iunivesite, aua o lea ua lamalama faaiu le tatou semester po o lenei tausaga, ia o nai vaega lava na e faamanatu atu i o tatou alo ma fanau, ia aemaise foi o tatou matua o lo o faapea ona maua mai o tatou faasalalauga. Ia momoli tele atu le faafetai o le tatou polokalame, o tatou ma tiute ma faiva o lo o faapea ona totoe o lenei aso aemaise le amataga o lenei vaiaso, ia faatasi pea le Alii ma outou ae mai le tatou polokalame o le maleifua mai i lenei taeao. Faafetai foi i le susuga i le Taitai ia Sagapolutele mo le faaavanoaina mai o lona taimi e susu mai ai ma tala mai aao tatou te faasoa ma talatalanoa i lenei taeao. Ia faamanuia pea le Atua i le susuga ia Sagapolu ae mai le tatou polokalame o maleifua mai, manuia lava laasaga o totoe o lenei aso. Soifua ma ia manuia. Soifua.